Arkadaşlar şöyle 10-15 saniye bir balık alıyoruz. Videoyu kapatmayın. Böyle editlemeden, montajlamadan hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın atışımı yaptım. Hafiften denizi tarıyorum. Vuruşların olduğu yerde ağırlaşıyorum. Hatta şu an vuruşlar almaya başladık. Umarım size alabildiğim balıkları gösterebilirim. Evet, aldık mı? Aldık gibi. Aldık gibi, aldık gibi. Evet arkadaşlar. Hem de üçü bir arada. Hem de üçü bir arada. Muhteşem bir video sizleri bekliyor ama ilgili videodan kanalıma gelmeniz lazım.